Бисмиллахи рахмани рахим. Ал мейірімді рахымды Алланың атымен бастаймын. Құрметті шәкірттер, бүгін иншалла Тәкәфір сүресін өтеміз. Бисмилла, Алланың қалауымен бастасақ. Бисмиллахи рахмани рахим. Бисмиллахи рахмани рахим. Әлхәкуму тәкәфір. Әлхәкуму тәкәфір. Жуан қып шарында соңында ро әрпін. Әлхәкуму тәкәфір. Әлхәкуму тәкәфір. Хәтта зұртумул мәқабир. Хәтта зұртумул мәқабир. Жіңішке, мәқабир. Мәқабир. Кәллә сәуфә тәғләмун. Кәллә сәуфә тәғләмун. ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. دم هذا يرن شهرنا يا. ثم كلا سوف تعلمون. ثم كلا سوف تعلمون. كلا لو تعلمون علم اليقين. كلا لو تعلمون علم اليقين. عين عي علم اليقين. علم اليقين. لترهن الجحيم. لترهن الجحيم. ثم لترهنها عين اليقين. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن يومئذ عن النعيم. ثم لتسألن سين دبل درندر. ثم لتسألن صدق الله العظيم. صدق الله العظيم. ان شاء الله الله береке берсін. Жақсы оқыдыңдар. Иншалла келесі сабағымыз Алла жасса Қариа сүресі. Иншалла.